Teras nih bah hati terus sirah hati kata dia ambe asinah hoti minusan tamu minusan sobi minumane. Agar ambe cek kosan lah ya, pun cek itu orang cek kau ini kosan sirah utama. Agar ambe asinah itu be sesta nih. Agar orang sama be sirah seharu ke bahbe finances. Bahir ambe kosan se transfer bayar nih. Lepas ambe si sobi lah minumah ka. Agar ambe asinah nih sirah hati sekretaris sirah hati te direktur sirah hati te kata kosan nih tamat itu nih minyak bankaria. Imba cek iya nih minyak sobi minumah. Agora a mim será que nem a mim os piar irene agora irene hoje os seis dias sair então hoje não sai hoje põe terça sair agora um põe sira mas sair não tá o não casa é o não sair sira tomai sarondo tá o não é umare tu não já agora tá o não calen sira mas agora sira mais lori cara tá bem está o sira mais para sira mais tula porigo sira mais tula tá sair não lori baixo é né bem hoje para o não sair não há tula para sira lori para teto vale a dona sair nem para o mosbel heita malos santo anga agora irene que mais harão nini Agar sihirah setahu mas tuh memahara hot sahaja. Ni awak tahu apa ni? Sobu soba, mas sobu mahoding dari sobu ni resipi kami pokok kek sirne. Kami sirne hilir mabot ni. Kami sirne umum itu kami sirne lahir lima sih mula darum. Agar tina mas darum tina lima sih mula saya tang.